Joël Bordo Martinez, die is de afgelopen periode flink, ja, hij heeft er heel wat zaken uit de doeken gedaan via social media. Hij heeft er zelf een clinch gehad met parlementariër Cedric van Samson. TBN, Prime Alert, die had er na lange tijd weer een vraaggesprek met Joël Bordo Martinez, waar wij toch wel spraken over een aantal zaken. Irigeri Boom, begin van jaar is meneer Bordo. Ik kan rustig nou chinso. Me altijd rustig. Me altijd rustig. If je er want trobi want jugu jugu, dat de man leji me no danga jugu jugu san. Me etak me san lek fasande, me handel me san lek famim handelen. En ieder voorbereid voor de visrechter, want dat na Samasra Cedric van Samson, DNA Letaki, baka dat ube aba gehaald na getrek tussen Yunanga Ing, ieder voorbereid. Me no danga chineng resan. Me etak lek fasande, me do me san lek famim mus doen. En if was ma fen takim chami gona rector, je vrij voor chami gona rector. Maar me no want tak abra smasano aba kwaliteit mi, an niveau fen drop. Anu minange anu wan kwaliteit da mina tengi de sandat fugo met tengi de sandat fu tak abra smano nonde. If was ma wan gwa rector, ide vrij gwa rector, mine stop no wan sma. Maar dit wordt de eerste lezing, dat ik begon voor rechter. Wis mi gona rector schreef, wis rector wan srotomi. Na wan ergi mi wan nooit mi sroto, nooit mi gona rector. Nelson Mandela be feti en abe sroto 25 jari. En die abe lusu de vrij, abe Trump president. Kan de mingwa rector voor mi kan teka kondre dis over. Dus na bigi plannen ja bi. Maar bigi plannen ja want if je sa negoso. A drukking e de tap you isabi want u bolof u me komen bigi bolofte. Maar de bolofte ne kon in vervulling en zo. Da yo den contra san sai mus do toch. If na de soort san disi dan mi kan Trump president ook do toch. Kora volk. Draaien ja volk. Gebruiken volk. Misbruiken volk. Dat allemaal kan Trump president do toch. Want dat de san sai betak ne gebeurt toch. Den heeft een president toch. Ja. Maar if je een Trump-president, meneer Martinez, dat je hem hoort, is er ook toen naar wet en recht toch? En soms wist je rijden was geen verschaats, de man attack in Nederlands. Hoe abat recentelijk nog assam voor de occupatie naar Paramaribo Noord. En baka dat abigi face fee. Af en toe je juka gemeenschap naar de sansaye doet dus. Klets me. Min tak en zo monetjes je me. Want de drama in ego accident vraagt dat hij tak zeiden we een feesten. Biggie feesten bij dit voor afsluiting. Regering. Dat ben ik om en sani. Zeiden we nog takasandati. Srevidentie. 25 november. Biggie feest bij de om $1 miljoen gebruik. Uno sapa miljoen go. Want dat volk nog niet van miljoen sagwe. Bepaalde vraag in om ko actie me en in om ko tegen me. If me want Trump president, dan me gedraag me. Wis mi abuan maniri sang juno lobby a folok lobeng barang rek mine kira folok en mi etang baka folok isabi me angana sifa folok mine golukutak ay Bordo abob dena makti da mim de tap mi mofo da me sitaka san nego bu dara mi tak mi ano abopor ik ben geen abopor isabi mi na wan bravo test en me ondersteun assistent voor amang omdat die man is voorzitter van ABOP. En dan man mi nega. Dan me ondersteunen maar ook toe. Na toen nega na mi abi na konder die zit. Toen nega mi abi. Deze de lano Boutes is mijn nega. Ronnie Brunswijk is mijn nega. Toen nega na mi abi na konder die zit. En me ondersteunen man. Mi de na organisatie voor amang. Isabi. Maar mi no go stone dat tak me ondersteunen man dat wan san heb sada mi nom taki. Isabi. En you nom kon tegen mi de san dat tak. Mim chami schreef mi wan Trump president. Mi no wan Trump president. If gado tak min Trump president. Mo tromen toch. Wie sami do mi kiris ma wande ik ba? Huh? Ome yari mi sro toch ba. Fu moord nanga de sandati. Mi no doen toch. Mi no safaf charisma. Ik ben geen prater. Ik ben een doener. Begrijp je me? Dus als aan die sin prente potini ede. Ano niet tonto maar ede. Dat je kon stel mi bepaalde vraag. Im sa saye taki. Isabi? Mi no tak mi wan president of sang. Mi depe mi dekba. En a volk de bakami. De mak saben taka volk de bakami. Mi ano de masai mek bari a volk de baka Bordo. Oké, u zegt u bent geen prater, u bent een doener. Sana de sansai dukba dan.
Sana de sansa mi do. Na de sansa me tak no no sare do. Daarom mo kona nga harde bewijs. Mine kona De sa you do kaba. mi do furu me yepisma ala day. Ala day me yepisma. Ala day me sorgu taki 30, 40 sma geniet voor Bordeaux. 60, 70 sma me yepi. Je verstaan? Zelf appartement schreef me jurugisma. San de 3 maanden achter, 2 maanden achter. Mine go weer de ede, mine go spande ede. Omdat mi saba probleem van kondre be beloof den sma. Tak huisvesting. Oso probleem in a kondre disi. Dan me sitra oso den busi. Das man oma fen oso. Na dis na belofte. De sansa regering die se meki. Harde bewijs eko. En te meki harde bewijs sani mine. Kontak na tapu station voor kargim journalist of sang. Golden Caribbean Boy page. Dat pe me tak alasani. Dat pe me no as mane kon rem mi of sang. Dat pe me tak alasani. En me verzamel den bewijs no de. Sa de mandis edu. De money sa de mandis enyang. De bruya sa de mandis seti na kondre. Dan mo contact den en ik kom met harde bewijs. Dan mek den kopiki mi te mi taki. Mi wansi van those three. Maar, le kwam bravo test. Meneer Brunswijks doe je naar regering ook toe, toch? Brunswijks doe je naar regering dat minom taki. If wan sana go bume taki, wis na Brunswijk ane wan adu wan sana no bume taki. Te you lo bo man, I mus man teiga man tama fout. Te you wan amang komoro bigi, tama du wan san fout im teiga man. If I de wan rectang, Brunswijk de na wan rectang, alles maar me kwan fout. If I do wan sana san no boom, mi man fluit ne yesi tak, hey, mi nigga, this no boom. I wish I'm out talking no this tati. My man satak e bodo tegi me man this lob me and wami fadongwe and wami broko. Maar if you lob one man dat in tegen te ons aan gebeur, dat no loba man. Mine lukutak mina man bravo test daar regering sane go fout dat minom taki. Me taki. Maar de afgelopen periode I fluistert aan Ineyesi over Sanego Boom. Dat na privé, mi no constant jaf contact Brunswijk sani. Bravo privé, mi nega privé na privé sani met tegen. Dat doen we san boom, samus kon in een samenleving, dat je kon in een samenleving. Maar if me fluit ne yesi, dat in een sabi of baba go in een yesi, of mi ne fluit in een yesi, dat na mi privé sani. In een dikkie go in de sandati. Ja, maar in Sami wan dikkie wel, meneer Martinez, na een gemeenschap wan sabi, if you na a directeur voor nes ete, want uneshi no wan san heb sadrape, we shi wan bigi verwaarlozing, hey grasi, ino de drape morol. Im go aksa president van Kondre. A president, sa volk, sa belofa volk, sa teiga volk taki ala sambo gomoro boom. Im rego na lady dorop. Dai wakta manta kwa oso of i wakten fes kabinet na trap pai saka kwa grong. Dai aksing en voetbal na directeur ete. I denk mi de na play san no. Mine beleid no een president of een vice-president of een minister of een directeur. Met teigia san clean en te met teigia voloko arkimi. Dadelijk te mo kona isre voor je dus go actie president of Bordeaux na directeur ete. Omdat mi sumane shimi omdat na Bordeaux de dape no man renover. Dat dape no man fen money go luka grasi. Mi denka doro wa meter ba. Sinds de laatste lesie sa grasi dat be mij na eind Oktober of September sam denki. Mino abe boom moro imi ede sabe maya last leisi. Ine go drape moro. Godu sang. Ja, wan mooi kantoro, ja personeel. I doe om een investering to. Ano you sani, meka design. I paigia design na yusre beverteer design. I paigia design, faf design dat dan. Lukono. Mi paigi alas ma sabi mi takasan dis ome leisi ba. Mino mang tang herhala samsani tak mi paigi alasan en president sabi tak mi do mi huiswerk alasan bo mi presenteer gi minister voor OW, minister voor sport ook toe, vice-president, DNA voorzitter, tegi mi pe mim gomoro. En alamang sabi en president tegi mi bodo as ik terugkomt mokari baka fu taki abra adenki sayu abi ushitaki do huiswerk batemi moto na Nederland. President moto na Nederland tago na kargimi nee Mexico te agona omentra kondre ete go na Dubai ete na ngabun delegasi tok ano karmi ete da mo golomba kama en a president na volk moet sabitire tak nes e verwaarloosd door a president disi nes e verwaarloosd door president Chan. Dat moest de duidelijk met den sabi.
Omdat if me one front woord to de na mi tapu fu do awroko. Dat if me no man doing, dan tak me no man doing. Maar mi doe alla mi is werk. Zelf in mijn zak mi go in mi saka voor doing. Mi tek mi money schrijven voor renoveer. Voor ruimte, 700 zoveel duizend. Mi no wana money dat moro mi doing. Gi a gemeenschap. Renoveer sa mi moest doen. Maar mi no kan go meka her kobo. Mi lop mooi sani na isi mi oso. Isi wan buko pu sande ja isi na verf mi verving. Ano marmer tekel se sija. Mi lop mooi sani. En ano zomaar. Den ama desma fu abob fen taki bodo musko dape de sab taki bodo kan mek asani seti ya so isabi ane gon wa nesne go taki na social football play dape ala san kan do dape u kan play basket u kan play volleyball entertainer kan do dape shuen dape ala so san kam sa dape te for ki se pede sanegor pede material ego ano dape de go stapel. Kan de president abon denki voor Tjara Lasango pot na olifant. Dat is goed, is geen probleem. Die man is president. Dat door de kachar alle de sound stem biljarden voor Sipaliwini, Maroweina, Paramaribo, Wageningen, Wanika, Nikeri. Dat de Tjadengo stapel na olifant. Dat moro bomi denki. Dat me kapot de want. En ook kan tegen me tak olifant au luku olifant dat dak fadong. Ano kan tegen me taka uluko olifant da grasi de 1 meter. You like president. Dat me taka sang om lesi. Om dat na bodo de dape. Dalek de mau tak me tak rasisti sani nanga de sandat. Om dat na wan blakamang. Dan me kwa man fea pe fe la post. Mi wan taka presi museti. Mi naf delek directeur dape. Me ka poto man fea pe dape. Mek president poto man fea pe da setting. Luku saib sana kopo na ma straat. Na wan mooi sande dape. Maar money do wel voor setnes, maar op een andere straat mi denk de bo brada passi. Want wagi lai in a country nou. Fila e lai. Da in plaats de brada passi fu kan wagi kan rei moro vrij, tas mak mota woroka kan kwa oso moro vrij, da de mais mara passi ete. Je potu an lo sepin tank, wana sepin tank de dape. Je potu an lo bigi kokoro sepin tank kokoro, nanga bromchi ene. Sana de sandati. Dat na modern, de man die se gona buitenland, de shifa de mais set buitenland toch. Tramai bouw passi skuins. Yes mara passi. Trouwens, a beleid voor de man die zit betak. Deze bouten en adin regering is mara den passie. No use refe dat sem sani. Tegen me payego. Ik denk aan volk neshi. Volledig shimi go live toch? Is ongeveer 12.000 kijkers. Bij Luku. En no zomaar de Luku me de satak met takatru. En a regering die zit op bari. En plaatsie vet voor zorga volk. Dat je vet voor lanceer campagne of de karasani de bezig na campagne sani. Trouwens, focus tapa volk sa you beloof met die you goes don dape sang stem tap you goes don dape. Zorgu taka volk moest de boom. A gezondheid van volk moest de boom. A veiligheid van volk moest de boom. De standaard dene luku. Go naar de hospital. If you want tamaro minanga you go naar Jacones of Asset. Da yo si omesma de dape. Vanaf aitiru sebiru manteng motone oso telek no anokiswan beurt fugo ete en te ago ik heb pijn hier dressino de sanda dene contacti tak dressino de sen ala de kuban gwe de kuban datra ala gwe de no bum moro datra moro bum u moro we nak datra moro smaude de sen ala de kuban gwe de sanda dene taki en asama leven sabi. Want no de alla sani me informeer a samenleven. Daarom me verzamel de sansa de madisero. Alla money say nyang ube fight corruptie en NDP. Money en nyang bodo yere bodo ye takken op social media. Omdat dis no bede de afspraak. If dis bede de afspraak, dat de ben takken se tak uwango, maar ogo nyang money ook toe. Isa moment sanepsa. Bepale DC ne kis no money. President me takki Jarek Street nanga yo. Giden DC money. Tak nanga minister voor financiën met gide ma money met de mauroko in de district. De DC no mauroko omdat bepalen wang kan de na omdat na wan abob DC dat de no man kies money voor oko. A follow ke si. Luku den passie de kruising de T-kruising nanga omen dot saka. Etanda her wiki langa dat de dagu go nyanta a ibi panyana her strati. Op tijd im halop. Op tijd hem tek de sande sube balova valok ook te tak pe de sandat go. De sandat ne fem presi. De san zou beloof ne fem presi be balova valok takia do fen oso.
Do voor een pressief tang. De standaard neef een pressie. Maar wel, zijn keurkoot, dis dat hij moest feni, amoni dis moest go so. Ono be lobente NDP doen. Maar unus refe doen. P, we go no. Huh? Bepalen mij denk Bordeaux don. Want doma ne, abo een zakere. Want doma oso ne tanso ere. Want doma na nul aidere. Want doma wakana straat smoko e dringere. Want doma no denk voor abo een sana no sorgwem pchi ano lukweka sen. Mi dong, daarom met dat ik ben dom, maar mi don dong, morolek wan dommer. Mek den go print in de ede sabodo we bodu langa sandati. Mek u luka volk de kora volk. En sa merk, meneer Martinez, dat Thea Wansan Futaki, wanneer Bulanga atek unu voor dua interview disi, dat laatste tijd je kiezen ervoor voor doe dat via social media, samsa je vermij media no voor stranang. Media, mina no een probleem nanga media, maar mi tegi sonet, Brunswijk is mijn nigger. En if je een probleem nanga Brunswijk, je let media, dan heb je ook probleem met Bordeaux. Sommige de. If je tak je een probleem nanga Abob, dan je kan ko interview me vrij. Maar if je een probleem nanga Brunswijk, dan je want ko interview Bordeaux, dan heb je ook een probleem. Want ik ben ook Brunswijk. Mina bravo tes. Dus if you tak no de scores Brunswijk of sang, dan kan go scores dat me go na social media. Om eens mij lukken no van interview samen doen ja. Maar temi go live. Dan maar 12.000 binnen een uurtje. 12.000 kijkers. Dat temi saka telefoon. Dan heb ik 45.000. Sma san luku alive. Binnen 2 dagen dan heb ik 175.000. Sma san luku alive. Dan mi op temp kon kar kon voor media moest kon voor kon actie mi. Hoe tak u kan de vrij naar Brunswijk baka, dan kan konami baka. En daarom duur zo langa, ino be man fen mi voor interview mi. Omdat de sandi san op punt. U nak tap punt, u nom go nak tap. Mi no wango tak over Brunswijk, leefwak sani samsa, maar mi want tak u nak tap den punt. Te mit wan minister, te mit VP. Tegi VP tak dis no be de afspraak. Zou be taki mine sheng. Dat damel op de journalist dat. De journalist dat me gi kans. Mina moro populair. Politicus no in a contradiction. De kan go pe de wani. Met dat de uit. Suma wan kago life coach. Moro furu sa den kan kisi kan wan 1300. 1500. De kan go ala de minister kan go wan leesi. Nanga her kabinet. Wan leesi life. 14 zoveel. Small luko. Omdat des ma werif ding. De kora volk. Maar mi het anga altijd a safe volk. Altijd mi de pe a volk de. En mi sab taki one day je kon a volk o chami go na wan presi. Pe de wani pot mi.